Noel. Noel, iryo jambo Noel ni ijambo riva mu kilatini Natalis Dies. Subiramo twumve. Ni ukuvuga ni umunsi w'ivuka. Umunsi w'ivuka. Noel Natalis Dies, umunsi w'ivuka. Haleluya, haleluya. Imbuto n'ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Haleluya. Nuko rero dufata akanya turongowe na mutima w'Imana tuzirikane uyu munsi mukuru cane wa Noweli dufashijwe n'ijambo ry'Imana. Abashinzwe umutekano mube hafi y'abana mubafashe kugira agacerere kugira ngo tuzirikane uyu munsi mukuru cane wa Noweli dufashijwe n'ijambo ry'Imana. Umunsi mukuru wa Noweli. Noweli, iryo jambo Noweli ni ijambo riva mu kilatini Natalis Dies. Subiramo twumve. Ni ukuvuga ni umunsi w'ivuka. Umunsi w'ivuka. Noweli Natalis Dies, umunsi w'ivuka. Vuga byose. Noweli, baza mugere muri Noweli. Noweli Natalis Dies, umunsi w'ivuka. Abo byananiye mugire ropeshaje. Twagiye. Noweli Natalis Dies, umunsi w'ivuka. Noweli rero ni umunsi w'ivuka ry'umukama wacu Yezu Kristu. Mu guhimbaza Noweli duhimbaza umunsi umwana w'Imana nzima yamyeho, yabyawe na data atamyaka iravugwa, yabyawe ataremwe, asangiye kamere na se, yamye ari Imana, byose byaremewe kuri we, yihaye umubiri mu nda ya Bikira Mariya, aravuka ku munsi mukuru wa Noweli, ari umuntu nka twebwe. N'igitangaza Imana yatugiriye, tuyikengurukire, tuyikomere amashi. Uwo munsi mukuru rero wa Noweli duhimbaza ivuka ry'umucunguzi wacu Yezu Kristu. Ni umunsi mukuru washinzwe na nyir'ubweranda Papa Jile wa mbere, hari mu mwaka w'352, ari mu mwaka kandi uwo mupapa yitabiyeko Imana. Washinzwe mu mwaka w'352. Imbere yaho byari bigoye cyane kuko abakristo bari mu ruhamo, ntibashobora guhimbaza Noweli. Abandi b'isi, abandi b'i Roma no mu bindi bihugu bya hariya muri Aziya barahama abakristo, babagiriza ko bazanye ugusenga gutandukanye n'uko bahora basenga ibigirwamana, babagiriza ko Kristo basenga aje kubarwanya kuko aje gukura ibigirwamana bitagira amatwi, bitumva, bitagira amaso, bitabona,
mbere y'umunsi mukuru wa Noweli waje gusubirira kugira ngo ukureho burundu umunsi mukuru bahimbaza izuba, bibuka igihe baba bavuye mu rushana mu mbeho y'Ubugesera hari Iburaya mu rushana haba hakanye cyane, bagaca bagira bati rero tuzohora duhimbaza izuba. Uyu munsi mukuru wa Noweli waje gusubirira uyu munsi bahimbaza izuba, kuko bashaka gushingura ibyo gusenga gishenzi ngo bimike ubukristu bwuzuye. Yesu Kristo rero yaje ari we zuba ry'ubutungane risusurutsa abantu bose, rikabaha akanyamuneza, rikabaha umuvukano, rikabaha amahoro, rikabaha umwizero. Abakristo bagiye kurekurirwa gusenga mu mwaka wa 313 n'umwami yitwa Konstantino wa mbere, bashobora kuvuga Konstantino mukuru, mu nyandiko yanditse hariya i Milano bita Edit de Milan mu gifaransa. Yaranditse urwandiko aho i Milano ashinga ko abakristu bahora mu ruhamo baguma batotezwa, benshi bicwa kubera n'abakristu basenga icese mu myidegemvyo. Naho uwo mwami atari umukristu, yaratanze uburenganzira bwo gusenga mu myidegemvyo ku bakristu. Twomukengurukira nawe gutuma mweranda yaramuciyeko. Urumva yuko rero ekleziya yaciye itangura gusagarara, abantu benshi barahindukirira ukwemera, barizigira Imana, barayisenga. Ari naho muri uwo mwaka wa 352 Papa Jire wa mbere yashinga umunsi mukuru w'ivuka rya Yesu, itariki 25 z'ukwicumi na kabiri. Ivuka rya Yesu nagahimbare kuri twebwe twese abana b'abantu, ababizi n'abatabizi. Nagahimbare kandi kuri twese abakristo, kuko abavukanye umuntu yari yaracumuye akikura mu bwiza bw'Imana, akijya mu rukundo rw'Imana, nta kindi cyari kimusigariye, yari kwagenda agana urupfu. Murazi kugenda ugana kwa ruraciyeka, camwiyumvira nawe kwiyumvira uti jewe bya bintu byose nakora hamwe hose ndabaho byose umunsi navuye kuri inosi bizotubukira hajya kwa ruraciyeka. Ubwo bwoba ari ubuzima. Mbega twosubira guhimbazwa n'iki? Umwizero wacu mufatiye kuki? Ariko umunsi mukuru wa Noweli uza kuduha akanyamuneza, kuko ubuzima bwacu Imana yaduhaye ikaburemana agasho kayo budaherera mu rupfu, ahubwo tuzukire ubuzima budahera. Umunsi mukuru wa Noweli rero uduha gutangura guhimbaza intsinzi y'ubuzima ku rupfu, intsinzi y'ubuzima ku rupfu. Kumva umwana w'Imana Yesu Kristo aje ku isi akigira umuntu, akasa natwe muri byose ndetse igicumuro, urupfu rwari rutanguye gutsindwa, hasubiye kuvuka ubuzima bushasha. Nico gituma n'abamarayika bo mw'ijuru baririmba bati Imana iridahazwe mw'ijuru, ku isi naho haza amahoro ku bantu Imana ikunda bakayikundira. Haleluya, haleluya. Abamarayika bo mw'ijuru baririmba haleluya. Imana iridahazwe mw'ijuru, Imana rero mu kuturungikira uyu mwana wayo aje kuduha ubuzima, aje kudukiza urupfu,
yera yarateguye ahazoshikira. Turabona mu ntango y'irema aho abavyeyi bacu ba mbere bacumura bakinya mu rukundo rw'Imana. Imana mu kuvuma ya shetani yabacumuje irayereka ko iyo shetani itashikiriye intsinzi. Yaciye kuri Eva umugore wa mbere, mugabo Imana izorungika uwundi mugore azoyitsinda, mbere n'abiwe bakayihonyora umutwe, aho yagira iti nzokwanganisha n'umugore, nzokwanganisha n'umugore, abiwe n'abawe ntibazokundana, bazoguhonyora ku mutwe. Uwo mugore azotsinda shetani ninde? Ninde? Imana rero kuva umugore wa mbere Eva acumuye maze agakwegera urubyaro rwiwe mu rupfu, Imana yaciye itegura uwundi mugore azira inenge, Bikira Mariya, azobyara Kristu n'ingingo za Kristu, ari twebwe twese abana b'Imana. Maze muri Kristu turi kumwe na Bikira Mariya tugatsinda shetani. Tugatsinda shetani. Ubwa kabiri, Imana yarateguye uyu umuryango uwo mukiza azovukiramo. Bantu mwese muri ngaha muvyumve, cyane cyane mwebwe bwaje kwakira isakaramentu ryo kubaka Kristo, n'abandi bakiri mu nzira yo kuzokubaka Kristo, muvyumve. Imana yarateguye umuryango uwo mukiza azovukiramo. Umwana ntavukira mu gisanze, kubw'iteka ry'umuntu. Imana irashima ko umuntu guhera ku mwana wayo avukira mu muryango, umuryango mweranda, umuryango ugororotse, umuryango wishushanyije n'umuryango mweranda w'ubutatu bweranda. Nico gituma igihe Yakobo yahezagira abahungu biwe akababwira ko agiye kubamenyesha ibizobashikira mu minsi izokurikira, yabwiye Yuda ati ingoma y'ubwami ntizova mu rubyaro rwa Yuda gushika aho ngendeyo azoserukira, uw'amakungu yose azogambukira. Hari naho nyene mu ntango z'umuryango w'Isirayeli, kuko Yakobo yari urwaruka rwa gatatu. Havuye Iburahimu haza Izahake, havuye Izahake haza Yakobo. Yakobo rero yariko arahezagira umwe mu bahungu biwe 12. Urumva ko hari kera cane. Uyu Yuda niwe mu rubyaro rwiwe havuye umwami Dawudi. Mu rubyaro rwa Dawudi harava umwami Salomo. Urubyaro rwa Salomo biragenda birabandanya gushika bizoshike kuri Yozefu umugabo wa Mariya yitwa Kristu. Yozefu rero akomoka kuri Iburahimu, akomoka kuri Yakobo, akomoka kuri Yuda, akomoka kuri Dawudi, niwe yakiriye muri uwo muryango umukiza. Umukiza yashingiye kuvukira mu muryango w'abantu. Natwe mu guhimbaza Noeli twumve ko umukiza avukira mu miryango yacu, tube beranda kugira ngo dushobore kwakira umukiza mu miryango yacu. Ubwa gatatu Imana yarateguriye ikibanza uyu mukiza azovukiramo. Ikibanza uyu mukiza azovukiramo ni hehe? Yesu yavukiye i Betelehemu, aho Imana yaca ku bahanuzi bishe ikagira iti ewe Betelehemu ya Yuda. Mwumva ko Yuda agarutse. Ewe Betelehemu ya Yuda, turi muto mu bisagara vya bene Yuda, kuko umukiza azocungura Isirayeli azovukira iwawe.
i Betelehemu rero bisigura inzu y'umukate, niho uyo mukiza yavukiye, ariwe aba azoba umukate w'ubuzima uzoduha ubuzima bw'Imana budahera. Tugire Kristo. Haleluya. Ubwa kane, Imana yarateguye abantu mw'ijambo ryayo iciye kuri Musa, yashikirije abantu amategeko y'Imana n'amabwirizwa yayo. Iciye ku bahanuzi bagiye barabura umukiza gushika izoshike kuri Yohani Batista, yabaye umucacuzi wa Yesu. Yagiriye kamwerekana ati nguyu umwagazi w'Imana, nguyu ukura abantu ibicumuro. Twumvise no mu gisomwa ca mbere umuhanuzi Isaya, hagisigaye imyaka myinshi cane, hafi 700 uwo mukiza aseruke, yaravuze ati umwigeme ari bungeze azokwibaruka umwana w'umuhungu. Arabarabimbura, arabarabimenyesha, yari yabimenyesheje akazi, mugabo n'ubu arabisubiramwo ati twagabanye umwana w'umuhungu. Yitwa nde? Yesu. Yesu bisigura Imana irakiza. Kitwa kandi Emanueli, ukuvuga Imana turi kumwe, ukuvuga Imana ikiza. Yesu turi kumwe, ni Imana turi kumwe, yaje kubana n'abana b'abantu, yaje kudukiza. None rero bavukanye, duhimbagwe natwe ukwemera ko Yesu umukiza wacu adukiza, aduha ubuzima bwuzuye. Duhimbagwe guhindura ubuzima nk'uko twavyumvise muri iri kete Pawulo yandikiye Tito. Umwe wese yumve kw'ijambo rimubwiwe ati mukunzi wanje, mukunzi wanje, mukunzi wanje, mukunzi wanje. Bihuri mukunzi wanje, bihuri. Unasikia? Mukunzi wanje bihuri. Umiriza rero urukundo Imana yagukunze, soko ry'ubukiro bw'abantu bose rwibonekeje mu bantu. Rutwibutsa guheba akabi kose no guhunga ibihenda amaso byose. Rutwibutsa iki? Rutwibutsa iki? Vuga rwose. Rutwibutsa guheba akabi kose no kugirane no guhunga ibihenda amaso byose. Rutwibutsa iki? Subiramo rwose. Rutwibutsa guheba akabi kose no guhunga ibihenda amaso byose, kugira ngo ubuzima bwa hano ku isi tubukoreshe twigerera, tubitungane, twongere tuyoboke umuremyi. Ubuzima bwo bwa hano ku isi tubukoreshe twigerera, tubitungane, twongere tuyoboke umuremyi. Ivyo byose tubigire turorereye bwa buhirwe twizigiye na bwa bunahazwa bw'Imana yacu nzima n'ubw'umukiza wacu Yesu Kristu. We yatwihebeye ngo adukiza akabi kose, atyorore igihugu kimwegukiye cama citwararika ineza. Nuko rero uwo Emanueli yatuvukiye ashaka ko duheba akabi kose, ashaka ko duheba inabi yose, ashaka ko tuvavanwa n'igicumuro cose, ngo tubitungane, twame twizigiye umukiza, twame tugiyeguriye mu buzima bwacu bwose. Tube abagamurutsi rero bavukanye, nk'uko aya masezerano yagiye gushika i Betelehemu kubera Yosefu na Bikira Mariya bagamurutse. Itegeko ryaje rivuga ko abantu bose basubira mu bihugu mu bisagara baje bava ngo kwiyandikishayo, Yosefu na Bikira Mariya bakagamuruka. Tube abagamuruka, tube abagamuruka. Mu bugamurutsi niho dushikira isezerano ryiza Imana itegurira. Tube abagamuruka
tugahagurukira Imana tuzigame amabwirizwa yayo tugendere mu rukundo rwayo tube abagamuruka mu bwitonzi dushobore kuba abanyamahoro abanyarukundo abanyabutungane abanyakuri tube abagamuruka kugira ngo mu bugamurutsi bwacu biboneke by'ukuri ko twarwanye na Kristo umukiza yatuvukiye. Yesu rero yaravutse i Betelehemu. Uyu munsi twaje guhimbaza ivuka ryiwe, ariko si uguhimbaza ibyabaye muri kahise gusa. Uguhimbaza ivuka rya Yesu bituma natwe tumwakira ngo avukire mu mitima yacu uyu munsi, avukire mu buzima bwacu uyu munsi, avukire mu miryango yacu uyu munsi, atugire ibiremwa bishasha. Murabyemeye? Murabyemeye? Imana rero ibahezagire, iduhezagire twese mu miryango yacu, iduhezagire mu buzima bwacu, twame mu rukundo rwayo. Noweli nziza mwese.